recordaremos, como cada noche, el asesinato del maricón, de la maricona. Y esos guantes. Que la señora tenga la bondad de disculparme, estaba preparando su infusión. Prepare mi vestido. El blanco de lentejuelas. Los brillantes, las esmeraldas. Sí, señora. Todas las joyas de la señora. ¡Sáquenlas! Quiero coger yo misma. Y por supuesto, los zapatos de charol. Esos que tanto codicia usted desde hace años. Para su boda, me imagino. Sé que él la sedujo, que está embarazada. ¡Confiésenlo! En puntillas. Con cuidado. Lentamente. No. Furtivas. Esa es la palabra. Deje los zapatos con suavidad. Contenga su gesto. Déjelo en vilo. O déjelo roto. Y usted, no ofrezca su belleza a los espectadores. Conténgase. Quédese usted en vilo. Quédese rota. O quiébrese. Y
Ya le dije, Clara, que evitara los gargajos. Que duerman en su cuerpo, hija mía, y que se pudran en él. Es usted horrorosa, tesoro mío. Inclínese más y mírese en mis zapatos. ¿Cree que puede agradarme saber que mi pie está envuelto entre los velos de su saliva, entre la bruma de sus pantanos? Deseo que la señora se vea hermosa. Usted me odia, ¿verdad? Me asfixie con sus atenciones, con su humildad. Estaré hermosa, bellísima, como usted no podrá hacerlo jamás en su vida. Con ese cuerpo y esa cara nunca podrá seducir a Mario. Este ridículo lechero a desprecio y si le ha hecho un hijo. Yo nunca... ¡Cállese, idiota! Mi vestido.